cael y cyfle i siarad gyda chi. Rwy'n gweld eich eisiau chi'n fawr iawn ac yn gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iach ac yn ddiogel yn eich cartrefi. Erbyn hyn, rwy'n deall bod nifer ohonoch chi'n dechrau gweddïsiau'r ysgol, eich ffrindiau a'ch athrawon, felly mae negeseuon yma wrth y staff i gobeithio godi'ch colonnau chi ac hefyd rhoi gwên ar eich gwynebau chi. Rwy'n edrych ymlaen at yr amser pan fyddwn ni gyd nôl yn yr ysgol unwaith eto fel un teulu hapus, ond yn y cyfamser, plis cadwch yn ddiogel ac yn iach. Hwyl am y tro. Pwy sy'n na? O, plant Bryn Sherfel! Wel, siwr i chi gyd, how are you all? Wel, ni'n gweld eisiau chi'n fawr iawn yn yr ysgol. We all miss you in school. We hope you're staying safe with your families. Gobeithio bod chi'n cadw'n saff gyda'ch teuluoedd. Newch y mwyaf o'r amser yma nawr. Make the most of this time. Gwnewch pethau neis adre. A cofiwch ar ôl pob storm, mae yna enfys. After every storm, there is a rainbow. Cofiwch gysylltu gyda ni. Get in touch with us if you want help with any work that we've set, or if we can help in any way. A cofiwch i fwynhau. Cofiwch olchi'ch dwylo. Hwyl fawr. Helo blant, Miss Williams yma. Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Rydw i'n gweld eich eisiau chi gyd yn fawr iawn. Gobeithio bod plant y dosbarth derbyn yn mwynhau cwblhau eu pecyn gweithgareddau. Byddwch yn blant da i'ch rieni, cadwch yn ddiogel, rydw i'n edrych ymlaen a'ch gweld chi gyd cyn bo hir. Hwyl am y tro. Hwyl fawr! Helo! Dwi'n gweld chi eisiau chi gyd yn fawr iawn, ond peidiwch â phoeni byddwn ni gyda'n gilydd eto yn fuan. Ond yn y cyfamser, beth am i ni gael joc bach i godi colonnau? Beth ych chi'n galw dafad heb goesau? Cwmwl. Os rhywun yn gallu dylan y joc yn well na'n Mrs Saunders. Diolch o galon i bob yr un ohonoch chi sydd wedi bod yn trydaru eich enfysau lliwgar. Maen nhw wedi codi colonnau Mrs Saunders bob dydd. Wel, nes mod i'n gweld chi eto, mwynhewch yr haul, cadwch yn ddiogel a cofiwch olchi eich dwylo. Hwyl! Lan, siwr i chi, gobeithio bod chi'n cadw'n saff a ddiogel. Wel eisiau chi gyd a cymerwch ofal. Oedd wrth Miss Fried Chicken Pie. Helo blant, gobeithio bod pawb yn cadw'n iach ac yn ddiogel yn y tîm. Fydyn ni gyd yn gweld eisiau chi. Welech chi cyn bo hir. Hwyl fawr! Helo blant, gobeithio bod pawb yn iawn ac wedi bod yn mwynhau ar y tywydd braf yma. Rwy'n gweld eisiau chi gyd ac yn edrych ymlaen i weld chi gyd cyn bo hir. Cadwch yn ddiogel. Hwyl fawr! Helo plant, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n saff ac yn ddiogel. Fi'n siŵr bod yr athrawon yn gweld eisiau chi, ond drich ei becso, ych chi'n gweld nhw cyn hir fi'n siŵr. Hwyl! Helo blant, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n iach ac yn ddiogel. Rwy'n gwybod bod amser yma'n anodd dros ben. Rwy'n ni gyd yn gweld eisiau chi a gobeithio bod ni'n gweld chi'n fuan. A chofiwch, peidiwch bwyta gormod o siocled fel fi. Helo blant, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n ddiogel. Ni'n gweld eisiau chi'n fawr iawn. Gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn mwynhau'r pecynnau gwaith a'r heriau ni'n rhoi o'r hwb a gobeithio gweld chi cyn hir. Cymerwch ofal, hwyl! Helo, Mrs Davies, y swyddfa yma. Neges i plant a staff yr ysgol, Ysgol Gymraeg Bryn Sherfel. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iach ac yn saff a gobeithio gweld chi gyd cyn bo hir. Hwyl fawr! Bore da, flwyddyn da a phawb o Ysgol Gymraeg Bryn Sherfel. Rwy'n gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn a bod chi gyd yn mwynhau bod adre yn neud llawer o bethau neis, fel coginio cacennau a chwarae gemau. Rwy wir yn edrych mlaen i weld chi gyd cyn bod hir. Yn y cyfamser, cofiwch golchi'ch dwylo. Hwyl fawr! Helo pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n ddiogel ac yn mwynhau'r tywydd braf. Gobeithio welech chi gyd yn fuan. Hwyl fawr! Helo blwyddyn 1, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Gweld eisiau chi gyd a welwch chi cyn bo hir. Tara! Helo pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn aros yn ddiogel trwy aros adre. Dwi'n gweld eisiau chi gyd ac yn meddwl amdanoch, ond dwi'n siŵr bod chi'n cael hwyl a sbri ac yn mwynhau adre gyda'ch teulu. Hwyl am nawr! Ta-ta!